khapang ni tahte bukhuk song tini norok no haine hai ani YouTube channel lam soba ke friend song norok ani video no nai bahai matong norok sajagai tong ke ani channel no subscribe khadi ke tini norok ni bagai hanya hai blek khano nam kok mani kok thai tu bai kya ke norok skit khayoi no norok kam ka nagi ke norok tamosa saya norok abo kaham ke norok puchui manla ke tini kakai ipis ni norok no porikha narnai pas ni 10 tamo khlai ke subrai hamjakno abono sawui mana nagi tamo khlai ke subrai hamjakno abo sawui mana nagi ke khabang ni takte bukhuk song जों tabo subrani thani tamo khlai ke जों bobai kaham hamjaknai bobai bhaike kaham hanai najaknai abo जों sawui mana nagkhina jini bukha kanadi जों sitra tongmu kok khanya nangin sogyani kok जों aba hai tai sajaknai liya kesung nadi जों pohoro tongani abono जों pohoro tongnai rok kakai nadi ang ob kaisa pohorni kok saitongo kesung subraji subai जों bhaike kaham hani romjangnai kangke जों bono rsamung rsabui जों bono lobui sini bukhabai ke जों tongthogui जों bono lobnani nangnai hengkase tamo khlaike subrai hamjakno abono sawui mana nagi kesung subrani thanio abono जों butuwa ta ongdi thamsi kutung ta ongdi जों buibai ta phemalo jati abono subrai nayo hingkai khapangni takte bukhuk song tini norok ebo o kok therok no khanai norok businani bagai nagi norokni nok nukhungo buibai ta phemalo jati buni kok nawi norokni nukhungno pohorni manako khiklanya ta nagi norokni sakno kaham lamao thepana nagi kaham lamao yapri senani saitoki asukno jotona hambai।